Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takhala tikusala kudya m'miyezi ya Ramadan mu zaka zimene zapitazo, koma kuti timakhala ndi kumva mu mtima mwathu pamene tikuchita mapembedzero amenewa mwezi umenewu, kunena kuti ndikuchita mapembedzero amenewa chifukwa chosatira lamulo la Allahu tabaraka wa taala wandilamula kutero, komanso ndi kuopa zosatira za kusiya kuchita mapembedzero amenewa, komanso timakhala ndi kumva mu mtima mwathu kunena kuti ndikuchita mapembedzero amenewa chifukwa choyembekezera malipiro akulu kuchokera kwa Allahu tabaraka wa taala yekha basi, si kwa wina aliyense, sindikumpangirira wina aliyense, komano ndikuyembekezera malipiro amene angandipase ndi Allahu tabaraka wa taala. Kapena timasala ndikuchita mapembedzero mwezi umenewu chifukwa chachikhalidwe kuti anthu ambiri amachita, tidayamba kuphunzira tili ana kusala kudya mwezi umenewu, choncho ndiye ndikumasala. Kapena anthu ambiri amene andizungulira, amene ndikugwira nawo ntchito kumene ndikukhala, akumasala, asilamu anzanga, ndiye ndionekera, ndiye inenso ndingojoyina nawo ndizisala mwezi umenewu wa Ramadan. Chinali chinthu chofunikira kwambiri kwa munthu uyo wina aliyenseyo amene akuchita mapembedzero amenewa, akusala kudya mwezi wa Ramadan komanso ndikusala zonse zimene Allah walesa mu mwezi umenewu, kukhala ndi kumva mu mtima mwake, kukhala ndi chisimikizo makamaka kozera kuchokera ku mawu amene Mtumiki sallallahu alaihi wasallam adatiphunzitsa, ndi cholinga chonena kuti kusala kumeneku, mapembedzero amenewa akhale mapembedzero apamwamba ndi okwanira bwinobwino. Mtumiki akuyankhula kunena kuti man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, munthu amene angasale mwezi wa Ramadan, kusala kudya musana mwezi wa Ramadan ndi kutalikirana ndi uchimo wina uliwonsewo, imanan, mokhulupirira kuti zimene adalamula Allah ndi kuopa zosatira zakusiya ntchito imeneyi kuchokera kwa Allahu tabaraka wa taala, wahtisaban, ndi kuyembekezera malipiro aakulu kuchokera kwa Allahu tabaraka wa taala, osati kwa wina aliyenseyo, osati akupanga zimene chifukwa chomusangalatsa wina aliyenseyo, koma kumusangalatsa Allahu tabaraka wa taala, ndi kuyembekezera malipiro akulu kuchokera kwa Allahu tabaraka wa taala. Mtumiki adayankhula kunena kuti si kungopeza zabwino zokha za mwezi umenewu, koma Allah ampase banyira, ampase bonasi ya ntchito yake imene ya mapembedzero ake amenewa, mene akufotokozera potanthauzira ma scholars ambiri kunena kuti ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, akhululukidwe munthu ameneyu machimo ake onse ang'onoang'ono amene adachita mwezi umene usadafike. Machimo ang'onoang'ono ndi wovuta munthu kupanga tauba, amachitika munthu nkumayiwala pamene kuzengereza kumene chifukwa chakuchepa, koma Allah akupereka bonus kuti sangompasa zabwino munthu ameneyu, koma ampasenso amukhululukire machimo ake onse ang'onoang'ono amene adachita, molingana ndi kutanthauzira kumene adatanthauzira maulama pa hadith imeneyi. M'bale wanga olemekezeka mwa Allahu tabaraka wa taala, tiyeni mwezi umenewu mchaka chino mapembedzero athu akhale apaderadera. Takhala tikusala inde, koma ulendo uno kamvedwe aka kamene akutiphunzitsa Mtumiki sallallahu alaihi wasallam kakhale tsinde, kapena kuti basis yathu imene timange ibada yathu yakusala mwezi umene wa Ramadani, kunena kuti tikusala chifukwa chosatira lamulo Allah tabaraka wa taala, osati chikhalidwe, komanso kufuna kuyembekezera malipiro akulu kuchokera kwa Allahu tabaraka wa taala. Allah atidalise ndi kutifewesera kuti tisale mwezi umene wa Ramadani ndi kuchita maibada osiyanasiyana, komanso Allahu tabaraka wa taala atilandire maibada athu osiyanasiyana, komanso ndi kusala kumeneku mwezi umenewu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. كن قرآنا يسعى يمشي بين الناس، فسلوكك علمك نفعك ركن وأساس. كل العالم مل وكل من الكلمات، يسألون عن المثال عن مصداق.